Línte trasnaithe, cláraí brí folaithe, tuairimí míthuiscint, tá sean-nósanna greamaithe. Coiscéimeanna le cuma sáinnithe i dtalamh dubh salach, comhionannas ag troid chun dul chun cinn a dhéanamh, ach focal fir amháin, ar nós truailliú, leathann sé. Eochair ar ríomhaire, an modh fadradharcach. Coimeádann cuid ag brú cúlspás, diúltaíonn siad breith ar an bhfaill. Dúchas ó sheandomhan le feiceáil i ngach áit, ag scriosadh tuairimí de ghrátha níos laige. Misneach gan fuaim. Tá an roinnt orainn. An domhan seo agus an ceann cheana. Is boc slámhan é an néal cíl corraithe, ar nós fiailí ionraice i measc na mbláthanna. Gan trócaire, leathann sé nimh, smaointe diúltach ag cogarnaigh. Níl aon sciath ag sollúntacht na hóige. Tá glacadh ag bogarnach sa chora de chastacht, ullmhaíonn cóipe, cúram chomh éadrom le cleite. Deir sé, Tabhair faoi deara le bá in ionad breithiúnas agus éadóchas. Tá an chéad aois is 20 buailte linn, agus tá an saol chun éirí go maith. Ná déanaigí dearmad, ní raibh ár aigne ceaptha. Tá croílár ag an am atá caite. Fréamh gan stad. Ní raibh ins na daoine ach puipéidí ag máirseáil go dtí an fliúit. Ar nós bia páipéar maché, íomhá gan fhírinne. Éin gan aon suim i sciatháin a ghreadadh. Dhéanann diúltachas scrios ar an spiorad. Tagann pátrún chun cinn, soladach ach dochrach. Anamnacha caillte ag bualadh le chéile. Íde eolaíochta a chuireann ina luí orthu. Pictiúr gan aon beocht. Créatúir bhochta lán de dúil theoranta, le thuairimí sotalach agus seafóideach ó thaobh thuiscint. Tá an ceangal soiléir le feiceáil. Tá siad fós ann. Tá intinn acu. Seasann siad go daingean. Stuacach, ar nós duilleog ar ghéag sa gheimhreadh. Lig do na ceangail a bheith inslámhsaithe. Níl siad cosúil le focail ar leathanach i gcónaí míchuí. Táimid ag caint faoi páirceanna glasa agus spéireanna gorma. Ach níl intinn cosúil le fuinneoga, monaraithe agus cearnóga. Tá siad leathan agus gan fíorachtain, teibí gan teorainn. Bolgam aer glan.